ҳукми хӯрдани гӯшти товус савол оё хӯрдани гӯшти товус агар тибқи шариати ислом забҳ шавад ҷоиз аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор хӯрдани гӯшти товус ҷоиз аст зеро асос ҳалол будани он мебошад аллоҳ субҳонау ватаоло фармудааст ӯс ки ҳама чизҳоеро ки дар замин аст бароятон офарид сури бақара ояти бистунӯ ва инчунин товус таҳти боби манъшуда дар ҳадиси зеринд قرار نمی پیامبر صلی الله علیه و سلام از خوردن گوشتی هر حیواناتی در رنده نشدار یعنی دندان شکاریدار و پرندگان پر چنگلدار من کردند حدیث با روایت امام مسلم گوشت تاووس یگان ندارد از این خاطر خوردن آن جایز می باشد. الله سبحانه و تعالی دانا است